Nyob zoo sawv daws na, tam sim no ces kuv tuaj mus saib peb cov txiv pem hav zoov na. Peb cov no peb muab hu ua txiv nplias no na yom. Nws yeej txi ntau heev na, ces kuv de ib nyuag rauv rau peb sawv daws tau saib. Nej xauj mas nws ntxim qab kawg nkaus li. Kuv ntseeg tau tias nej cov teb chaws nyob sab nraum ub lossis nyob rau lub teb chaws twg los yuav tsis muaj cov txiv zoo li no na. Los ti zog, los ti zog na, ok. No cov txiv no nws noj kuj qab tshaj plaws no, nej xauj mas. Cov no yog nej muab de coj rau hauv lub ntim noj ib ntim ntim mas qab zib thiab. Nws tsuas muaj qhov qab zib thiab tsw qab xwb, nws tsis muaj iab thiab tsis muaj dab tsi li. Thaum koj noj tag mas koj hnov cov iab zem zuag zem zuag los tsis yog ntawd mas kuv tsis paub tab sis mas peb tsob txiv no nws txi heev na, kuv qhia nej sawv daws tau paub, nws tsis yog yooj yim na. Ok, kuv mus de ib ce los rau peb sawv daws tau saib. Nej nco zoo cov nplooj na, cov nplooj, kuv yuav piav me ntsis txog ntawm tsob ntoo no saib nws zoo li cas. Cov nplooj no ces nws yog uas nplooj ua hniav kaw thiab nws ntev dav li ob ntiv ntau xwb os. Nws ntev muaj li uas 12 feeb na, 12 centi no yog. Ces hais li ntawd rau nej sawv daws tau paub li ntawd. Ho cov txiv no ces nws kuj txi tsis loj ntau thiab, nws txi luaj hauv paus rawg, yog peb Hmoob ces peb pheej hais tias luaj hauv paus rawg nws xav luaj li taub ntiv tes me no xwb na yom no. Nws qab kawg. Yog leej twg xav tau noj yuav txiv no mas sim tuaj no peb lub teb chaws saib nej puas tau noj no. Ib qhov ntxiv na, ib qhov ntxiv mas cov txiv no, cov txiv no mas noog mas nyiam noj tshaj plaws na. Nyob rau cov teb chaws uas muaj cov txiv no mas nyiam nyiam muaj cov peb muab hu diab khaum lauj thiab muaj muaj cov rheeb no mas yog, thiab cov noog kuj noj txiv ntau yam heev. Ib tag kis thaum sawv ntxov thiab thaum yuav tsaus ntuj ko mas tej ceg no mas tsuas pom hnov co xwb na, noog mas dhia haiv hwv plig plawg plawg, dhia plig plog plog tom tej xwb na yog. Ces peb twb ntes ntes noog tsis tag npaum li no ces kuv yuav mus tsom kom ze zog cov txiv rau nej sawv daws tau pom kom nej paub thiab na. Ok, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, nej xauj cov txiv no, peb tsho lub koob thaij los ze zog kom nej sawv daws tau pom no na. Ntxim qab tiag tiag na. Ua kom ib nyuag meej zog rau nej sawv daws tau pom, lub koob thaij muaj ntsis xuav foo zog lawm no yog. Los, nej xauj saib mas nws puas ntxim qab thiab. Nws puas ntxim qab thiab? Ua yog ntxim qab tiag tiag na. Los hauv tej no na. Los tej no ntxim qab kawg nkaus li na. Nej sim xauj saib mas, ntxim qab tiag tiag li na. Kuv mus tsom kab no rau nej xauj. Ob, ntxim qab kawg yog ci nploos xwb yog. Ok. No, peb yuav tsum maj mam xauj nej thiaj pom tau cov txiv qab npaum li cov. Ib ntoo mus hauv puag tim tej no na. Ib ntoo li no na. Ntau kawg haiv hwv lawm na. De tsheej niag phaj tej niag ntim coj los noj mas qab tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ib ntoo mus hauv puag tid os, nej pom lawm, ib ntoo mus puag tid, noj tsis tag npaum li. Peb yog txiv no na. Lub teb chaws no mas muaj txiv hmab txiv ntoo thiab yog lub teb chaws vam meej thiab tiaj tus thiab muaj kev txawj ntse ntau heev li na. Tej txiv hmab txiv ntoo no los nim no uas cov pej xeem kuj tseem uas paub txuag thiab paub cog coj los noj ces lub teb chaws kuj vam meej thiab lub teb chaws kuj muaj noj muaj haus tsis ntshaw lwm lub teb chaws, tsis ntshaw lwm tug li lawm no na. Pej xeem los kuj muaj nyiaj muaj txiaj txaus siv lawm thiab tsis tas li ntawd los cog txiv hmab txiv ntoo los kuj nim no uas tau hauj lwm kawg li lawm no. Pej xeem nyob luag ntxhib ntxhi noj qab pw sov na, yog ib yam kuv lub teb chaws vam meej tshaj plaws li lawm no na, txiv hmab txiv ntoo li no xwb los na sawv daws. Hais li xwb, tso dag li xwb na, nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus.